hmasa tieng Presbytery ṭhuoituhai thaw suokin, chun Christian Ṭhalai Pawl, chun Presbytery Ramhuai Board, chun Presbytery Musical Committee le Choir Director, chun Presbytery Sunday School Board, Presbytery ṭhuoitu ding, Chairman Upa Lalrikulu le, Vice Chairman Upa Lalrikulu Lalmon Boraka, suk panyai sina, Secretary Upa Johnson Selete Zinlamkai, Assistant Secretary Tusu Upa David Selete Hmarkhawmawi, Finance Secretary Tusu Upa Robert Hmar Muolhoi, Treasurer Tusu Upa Nathaniel Thiek Zinlamkai, Councillor Upa Lalrimawi Zote Laltephai, in ei kohran tlanin Presbytery-in Pastoral Committee candidate election neiin ei inthlang hlak a, chutaka ei Presbytery-in candidate ei nei Upa Ramchuilo, Bilto te, ama khawm hung te, sa si na ṭha te. Standing member, Boro Arka Pastor Biel Upa Lalṭhanglian Thiek, Lady Pastor Biel Upa Rorinthang Turute, Artephai Pastor Biel Upa Ramchuilo Selete, chun standing member, Tusu Upa Thangremsiem, Tusu Upa S.K. Thiek, Tusu Upa Thangrosang, Upa Thangkhawkam, Presbytery Auditor, Convener Tusu Upa Zema Zarzo Purute, Tusu Upa Lalrosie, Pu Zarzo Sam, Pu Varmawithang. A rem che chang te dan kan ei inrem pei ta. Ama te ke pei ti ko a um te ko an pei ti ngai. Christian Ṭhalai Pawl Chairman Upa Lalramlien Khawzawl, Vice Chairman Tusu Upa L. Varlei, Secretary Pu Lalramsang Zote, Assistant Secretary Pu Jehovah Zote, Finance Secretary Pu Mesak Hmar, Treasurer Pu Lalhmangaih Purute, Committee Member Tusu Upa Thilsingkhup Hmar, Pu Sepatel Khawbung, Pu Timothy Purute, Tusu Upa Rosalin Purute, Pu Lalrothar Zote, Pu Samuel Hmar, Pu Lalrinum Hmar. Advisors, Tusu Upa S.K. Thiek, Pu Lalsangzuol, Pastoral Committee ang hlura khan Christian Ṭhalai Pawl hai khawm hin tukum inkhawmpui ei hmai a an neina ding hin ei Presbytery Christian Ṭhalai Pawl lai inthawka election ding le inzawma nominee ei nei hai chu Upa Lalramlien Khawzawl le Pu Lalramsang Zote hai an nih. Presbytery Ramthar Board, Chairman Upa Lalramlien Khawzawl, Vice Chairman Upa Thangmuonso, Secretary Pu Lalramhmang, Assistant Secretary Upa Lalrumlien, Finance Secretary Upa Lalsingrem Pudaite, Treasurer Upa Thangkhawkam. Committee member, Tusu Upa Lalrothang, Tusu Upa Lalkhatthang, Tusu Upa Lalthuilien. Presbytery Musical, ei lan keng pei maw. Presbytery Musical Committee, Chairman Pu D.K. Thanga, Vice Chairman Tusu Upa Zema Zarzo, Secretary Tusu Upa Ramrohlun, Assistant Secretary Thangpa Thanghikrawn, Finance Secretary Tusu Upa Lalrinsan, Treasurer Upa Lalthanglor, Committee Member, Tusu Upa Thilsingkhup, Tlangval Josia Hmarkhawmawi, Pu Timothy Tatephai, Pu Johnson Muolhoi, Tlangval Lolo Boraka, Tlangval Sophia Zinamghat, Pu Lalrothar Bizungsu, Presbytery Choir Director Reverend Lalchawisanga Darlong, Sunday School Board, Upa Johnson Selate, Upa Lalsiemthang, Upa Lalhungsiem, Tuolsung Upa S.K. Thiek, Tuolsung Upa Zedai Purute. Pathien thu tiema ngaithlakna neiin, thu indawnna an ka ni hai ṭawngṭai pekna ei nei hmain ei nei ding a ni a. Chu thu indawnna ei nei sung inzaum hle hai sien khawm, pulpit tieng hung kain thu indawnna ei nei ding a nih. Korinth lekhathon khatna bung 15. Chuleiin chun ka unau takhai, nghet takin sukchang tum lovin, Lalpa siem ṭhahnemngai taka thaw rawngin um ro. In inrimna chu Lalpa chun a thawn ngai nawh ti in hriet si a. Hieng ei unauhai hi rawngbawl dingin Pathienin Zinam Valley Presbytery le Zinam Valley Presbytery Christian Ṭhalai Pawl rorel palaihai hmangin a thlang suok a. Thlang suok an ni ang taka Pathien ram lienna dinga Pathien hming sukropuitu an hung ni theina dingin kohranhaiin mal lova ei ṭawngṭaipui an tul a nih.